Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ih ƀuôn sang khăp ing hăng dah tơlơi yet lĕ. Biă mă mơguah anai kơmơi mơdah samơ̆ mơ̆ yua dah mơguah lu tơlơi gun tăk ih ƀuôn sang. Anŭn hrơi anai kơmơi kiăng mơđung tơlơi yet lĕ ruă ruê kơ tơlơi hơdip ƀuôn sang Đêga ta mơ̆ng đưm mơ̆ng hlâo adih. Lĕ truh ră anai ta ƀuh met wa khua mơduôn ơi yă ta hiư̆m pă kơ bruă kơ tơlơi arăng pia pơhiăp Đêga anai. Yua anŭn tơlơi pơhiăp Đêga anai lĕ jing ta jing mơnuih, jing pô khua kiă kriê hơjăn, ta ƀu hmâo tơlŭk čar adih, tơlŭk čar anai ôh. Yua anŭn lŏn čar ta lĕ lu arăng trŭn mŭt tơma arăng tui sem lăng. Samơ̆ anŭn lĕ ta ƀuh laih, ta hơdip čăn păn ta lu mơnuih tuai muañ, ring gah, laih dơ̆ng kiăng anai sua mă, laih dơ̆ng ngă sat nao prai hĭ ta pô. Anŭn phŭn hlâo kơ tơlơi phŭn akŏ pơdah bruă kơ tơlơi čar tač rơngiao, hmâo akŏ ñu lĕ jing ñu iâu ih khua đưm đă hlâo adih, biă mă thâo kơ kơsô. Ñu hmâo mơdah laih kơ tơlơi tôm klum. Ta hơdip tơlơi phiăn laih dơ̆ng kơ ƀuôn sang Đêga ta pô. Anŭn tơlơi Yuan ñu čih ñu lĕ nền tảng kơ Đêga. Kơ tơlơi hơdip kơ ta pô mơ̆ng hlâo adih. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀuôn sang ta anai lĕ tơlŭk hăng Yuan, ƀu thâo ôh Đêga, Đêga hlơi. Đêga là gì? Anŭn ñu lĕ. Yua anŭn mơi ruă ruai kơ lĕ kơ met wa ană tring ƀuôn sang ta brơi ta ƀuh klă. Đêga jing ta pô. Jing Jrai Đê pơnah abih bang, tôm klum hơdip lŏn čar tơpơngư. Jing yap mơnuih Đêga. Yua anŭn Đêga gĭt tŭ yua, Đêga lĕ jing hăng tơlơi ñu hmâo tơlơi phiăn lŏn čar mơnuih čư̆ čan, hơdip hăng tơlơi rơngai. Ƀu hmâo djă dlê kual lŏn ôh. Ta hơdip tui hluai hăng ta kiăng nao pơdih, nao pơdih tui hluai čar lŏn čar ta prŏng. Ta ƀu hmâo mơsĕ rơnŭk ta anai ôh. Lŏn ñu hmâo ƀiă đô. Sang lĕ thâo tuh jia ta mơ̆. Jơlan lĕ đóng thuế mơ̆ anai dơ̆ng. Đưm đă ră hlâo adih ơi yă, amĭ ama ta đưm đă ră hlâo adih ơi dŏ đưm ƀu hmâo ôh mơsĕ rơnŭk anai. Anŭn anai ơi khua ta biă mă thâo kơ kơsô lĕ ñu hyu, pă anih čar tač rơngiao mơ̆ng hlâo adih. Blung hlâo, ih ƀah mơñul. Lĕ ih ƀah mơñul lĕ ka ƀu hmâo nao bưp ôh čar tač rơngiao, laih dơ̆ng ñu dŏ anih ƀơi Campuchia, arăng thâo kơ ñu djă bruă. Jing ñu pơala. Jing lui rai luč hĭ gơ̆, arăng pơdjai hĭ gơ̆ hiư̆m pă, laih dơ̆ng kiăng đơ̆m tlôn, ơi khua biă mă thâo kơ kơsô. Yua anŭn tơlơi tlaih čun, mơi ƀu kiăng ruai ôh kơ tơlơi sang anŏ, ƀôdah hăng tơlơi tơpul anai adih, mơi ruai kơ tơm bruă kơ ñu ngă, tơm bruă kơ ñu pơdah kơ ană ƀuôn sang Đêga ta, hăng ing djru, ană čư̆ čan ta lĕ, tui sui thun. Yua kơnăp, pĭ pet, Yuan ngă sat kơ ta pô. Tơm gưl, ta dŏ, hlơi pia Yuan, nao pơ anih lŏn čar tơpơngư ta. Hlơi iâu Yuan, nao pơ ta, laih hlơi iâu Mi, trŭn mŭt tơma pơ ta. Anŭn anai mơi tlaih čun, kơ ruă ruai, brơi kơ tôm klum ƀuôn sang Đêga ta ƀuh. Anŭn ñu lĕ anai, răk tơlơi Yuan. Tuyên bố của các cơ sở tại phiên họp thứ 80 của CRD. Anŭn ñu lĕ tuyên bố ñu lĕ hiư̆m pă, kơ tơlơi phiăn lĕ abih bang bruă người Đêga bản địa hay còn gọi là người Thượng đã sống ở Tây Nguyên thuộc Nam Đông Dương từ hàng nghìn năm nay, chúng tôi chưa bao giờ kêu gọi, yêu cầu ñu lĕ sự giúp đỡ cộng đồng, từ cộng đồng quốc tế cho đến sau năm 1975. Anŭn anai, ta ñu ta ƀuh mơ̆ kơ tơlơi anai, met wa. Ană ƀuôn sang ta iâu mơ̆ hă. Kêu gọi quốc tế, tơ yŭk ta, kơ brăk rơgơ̆t. Yua ta lĕ ƀu hmâo mơnuih kiăng ngă kơ arăng pô adih pô anai ôh. Hlơi iâu? Yuan ñu iâu. Ñu lĕ iâu Yuan ñu pơkơdơ̆ng, dăng tơ Yuan ñu pô. Pơ ta pô lĕ ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn tơlơi anai brơi ta pơñen, ta ƀu djơ̆ rơblah čar adih čar anai, ta hmâo lŏn pơ Hà Nội, lŏn miền Bắc, lŏn pơ adih lŏn anai ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn biă mă thâo mơdah ñu lĕ rơnŭk 80 anŭn lĕ ñu mơdah. Kơ tơlơi anai lĕ, ană čri pê Đêga ƀu hmâo iâu quốc tế, tơ yŭk anai adih ôh. Tơm hrăm ar mơdah, mă mơ̆ng thun 75. Ih ƀuh yơh. Yua kơ ta ƀu hmâo lĕ, ta ƀu hmâo ngă kơ arăng ôh jing. Ta jing lĕ pô phŭn pô lŏn, mơnuih pơhiăp ƀơ̆ng hăng tơlơi tự do, hăng tơlơi ôn tù đôč. Mi nao ta čum kơ Mi, Yuan nao ta čum kơ Yuan, Prăng nao ta čum kơ Prăng mơ̆ lâo, ƀuh yơh. Ta ƀu hmâo phân biệt chủng tộc chia rẽ đoàn kết mơsĕ rơnŭk Yuan ta klin ôh. Yua anŭn ñu laĭ anai, khi cuộc chiến tranh Đông Dương lần thứ nhất và lần thứ hai bắt đầu trên quê hương tổ tiên, nhân dân ta đã phải chịu nhiều đau khổ. Ih ƀuh. Mă mơ̆ng tơlơi blah ngă anai dih lŏm tan, ta mĭn ană ƀôn sang Đêga tan tăm lĕ tơlơi tơnap tap, sơi huă ñăm ƀơ̆ng, nao pơ hma ñăp djai pơ hma, nao pơ čư̆ ñăp djai pơ čư̆, dŏ pơ sang, nao pơ điu pơ ƀôm, djai pơ tŏk djai ča čat yơh. Djai mơsĭ tơlơi kơtŏp đôč či. Ta tơmơ̆n nua ôh ñu lăng ta ƀuh yơh. Biă mă kiăng tơlơi phiăn. Ta jing pô phŭn pô lŏn, ƀu hmâo pô hlơi ôh, anai xâm chiếm ta. Laih ta khŏm hmâo, ta ƀu jum ôh tơ ñu. Laih dơ̆ng hiư̆m pă ñu dưi mŭt ta pơ pô. Ră anai ih thâo ñu dưm tơlơi phiăn ană ƀôn sang Đêga ta, chia rẽ đoàn kết, phá hoại chính sách. Ih ƀuh ñu lĕ. Nghe lời kẻ xấu, Đêga là cái Ksor cầm đầu đằng sau ñu lĕ ih ƀuh. Tui ông Rah Lan Lâm lĕ anai ƀuh yơh. Ñu lĕ thâo mă Đêga, Đêga anŭn čih lĕ ñu lĕ kơ Ksor đứng đằng sau ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo ñu pô yơh. Đêga mơ̆ ñu. Ñu pơhiăp anŭn hiư̆m pă ta ƀuh. Anŭn lăm lơ 14, blan 3 thŭn 2024 anai lĕ ñu rai pơ anih Thái Lan, ñu ruă ruê kơ tơlơi anŭn ta ƀuh hling hlang mơ̆. Ñu lĕ ñu khua prong. Ñu lĕ ñu giám đốc tỉnh prong biă mă. Ñu hmâo tơlơi dưi. Ñu kiă kriê ƀôn sang ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi pơhiăp Đêga ñu kăn thâo hluh. Ñu kăn thâo krăn Đêga hơget kơ Đêga. Anŭn ta ƀuh tơlơi mă bruă ta ƀuh rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Ta mĭn ñu rơgơi ñu thâo hluh ƀôdah anai dih. Tơdah mơnuih ñu thâo hluh. Ñu hiăp ƀu djơ̆ mơsăp hiăp Đêga ôh. Ñu hiăp ôh ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih pơmĭn glaĭ, lĕ păk glaĭ kiă kriê ƀôn sang ta, plơi pla ta pô. Anăm hĭ tui gưt arăng ôh. Abih bang bruă, tơlơi hơdip ta lĕ pơlir mbĭt. Đưm đă ră hlâo ta ka hơdip ka ƀu klă ră anai ta plih kơ lĕ dơ̆ng. Anŭn ñu ƀă ƀiă ta hmư̆ anai yơh. Kơnuk kơna hlâo dih hiư̆m pă tơlơi bruă ñu ngă ñu ka ta ƀuh tui ôh, ană ƀôn sang ta čang. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp ană kơnuk kơna kiăng ngă tui, laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang ta đĭ piar, ta hmư̆ ñu găl ƀiă ta. Anai hiư̆m pă, Rah Lan Lâm ñu lĕ, Đêga hlơi Đêga. Chính quyền mơi, mơi găt, mơi kiăng yua yŭk ñu lĕ, mơi brơi thâo hluh kơ đảng nhà nước ñu lĕ, ƀuh yơh. Hiư̆m pă mơi, mơi đôč hă, mơi taih, mơi krư̆. Mơ̆ ană ƀôn sang huĭ anŭn chính đáng kơ bruă kơ. Samơ̆ tơlơi ñu lĕ khua. Anŭn tơlơi ƀuh khua, khua anŭn lĕ jing Yuan tlô ñu lĕ Yuan tơm anai ƀu hmâo drah ta tlô ñu ƀu thâo hoạt động ta ñu pơhiăp tui anŭn. Rah Lan Lâm anŭn. Yua dah lĕ gơ̆t đah ƀing Yuan lĕ pơčeh ñu ƀu hmâo tơlơi tôn trọng ôh. Ñu ƀu thâo krăn ôh. Kơ ta jing mơnuih pô phŭn pô lŏn, ñu kiăng pơdjai abih bang, ñu thâo, ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo, ñu thâo, ñu kiăng dập tắt tăm yơh. Samơ̆ mông anai lĕ thŭn blan abih laih. Yuan lĕ quá muộn, ƀu hmâo tơlơi dưi kơ ñu kiăng kiă kriê ta dơ̆ng tah. Anŭn ñu lĕ tơlơi blah ngă tŏ mơ̆ng hlâo ñu blah ngă truh ră anai. Ană ƀôn sang Đêga ta tơnap tap hăng tơlơi rin ƀun, lu tơlơi djai pơčơ̆ djai pơia djai yua kơ jĭt kơ ñu. Tơlơi ñu blah ngă. Anŭn dơ̆ng, ví dụ anŭn dơ̆ng, chúng ta không tạo ra những cuộc chiến đó, nhưng chúng ta là nạn nhân của những cuộc chiến đó. Ƀuh yơh. Tơlơi blah ngă, Việt Nam lĕ, tơlơi rŭng răng, tơlơi pơdjơ̆ čar dih, pơdjơ̆ čar anai hăng blah ñu lĕ chống Pháp, chống Mỹ. Ta yua mơ̆ prăp Prăng, ta yua mơ̆ Mỹ. Yuan ñu pô, ană ƀôn sang ta lĕ djai yua. Anŭn anai mơ̆ng anai pơ anăp ƀing Yuan, Yuan klin tuh, či tuh nua kơ ană ƀôn sang Đêga ta pô phŭn pô lŏn. Ană ƀôn sang ta thiệt hại yua. Ană ƀôn sang ta ñu ƀơ̆ng ngăn, ană ƀôn sang ta ih thâo mơ̆ ƀing Yuan trŭn pơ ta. Yuan dŏ nao pơ čư̆, ană črê pê ñit ñu kring pơhnar čem ană ƀôn sang Đêga ta lu, čer ƀing Yuan bộ đội anai. Mŭt tơma. Hmâo sai huă ñu ƀơ̆ng ta. Pap ñu mĕt wa. Ñu thâo blah. Tơdah ôh hmâo ôh, ayŏng adơi plơi pla ta ană jing črê đe pơhnar lĕ. Tŭ pơčơ̆ čan, ñu ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Hmâo pơblang ta phao pơblang, hmâo pơdê ta phao pơdê. Tơm ơi yă đưm đă ră hlâo ngă pơdê brơi kơ ñu. Tăp tơl pơdê ƀing ñu, ngă pơdê. Pơmŭt pơ plơi pla ană črê pê ta čem ƀing Mi. Ƀuh Prăng ta čem Prăng, ƀuh Mi ta čem Mi yơh. Ƀuh yơh. Mơ̆ng anŭn anai ta djai yua tơ ñu đôč sai huă ta ană dăm ană dra ta djai brơi kơ ñu. Ta ƀuh mơ̆ kơ lĕ anŭn. Anŭn anai ră anai ñu ră hiăp hăng ta hiư̆m pă, ta đuaĭ čar adih, đuaĭ čar ta ñu tui hiư̆m plư, ñu kiăng pơrai hĭ abih bang ñu ƀu brơi ta thâo ôh dòng lịch sử anai mơ̆ng pă kơbiă. Ñu ƀu thâo ôh. Ñu kiăng pơluč hĭ kơ tơlơi phiăn. Ñu thâo ƀuh ôh, abih bang bruă kơ ñu ngă mơ̆ng anai pơ tlôn adih. Ñu ƀu lăng ôh tơlơi geh gal hơdră hăng bruă mă ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Tui Việt Nam thâo lĕ abih bang.